Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. APHLC asong atum pen Doloni PS angkang cheroktok amei kepadopon. Akehai Bikram Hanse Nijang Karbi Anglong APHLC ameiphu ahin pen kahumripon LAC angkang kahumripon along pini niphai 26 arni Chiti achiklo Bhomta arni Nijang Karbi Anglong lakha 1 Duar Amla constituency keparlo Doloni PS angkang Rongphar arong asarthe hem ahong chetai along APHLC asong atum pen cheroktok amei padoponlo. Laso along kedamtang MP kilikpon along sitame Duar Amla angkang PS angbong pen dak Doloni henlo vote ke-ong kelongpon nailo pusi non nangkele MLA kilikponji along sitame la-an sose jakong chepareng ponthupo tangte haiponvekpo pusi chethanpon. Lapen pini bangso amei along APHLC akemang kopima lapen mo haidet aphi kopipisi sai kedengponjima pu haihui ta alamthe sitame mei along chethanpon rintilo. Lapen manpeng pen kachetongdun akehai Bikram Hanse Nijang Karbi Anglong APHLC ameiphu pen kedanglok dak CC ameiphu akehai Longki Timung, Indro Tisso, konchunbang dak PS ameiphu akehai Somsing Hanse, Soiten Tisso, Joysing Terang lapen kethe kiding atum lapen dak PS angkang rong arat atum chetongdun rintisi ingsamjin pen pachunponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Doloni a PS along chudet abangke kachini pamelo pusi neli mathaponlo. APHLC akemang kopilo? Aphrangsi APHLC akemang ilitum chinine ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong adetpi itum aphan kacharibom aron do, Sixth Schedule pensi itum aphan charibomlo. Labangso Sixth Schedule kapangchangji aphansi ilitum non APHLC pen klembomlo. Lapen laso Sixth Schedule jongsi ingtanglo pulo tangte, ilitum ajakong cheharjak long pamelo pulo tangte, itum Bharat ahongbidhan mate Bharat adetpi alo athui along ketok do Article 244A kachepalongji aphan ta ilitum labangso a Sixth Schedule kapangtang pensi ilitum longpo. Ingdeng kethom mate sonthom ilitum akemang abangke pini Karbi Anglong along a national party punoi, a regional party kedamtang apor lang-etlo pusita council kachari atum an tame Karbi rong asar pangtang nangji puke jok a party ta seme deng haihe, slogan hang haihe, sita APHLC pen ilitum pherakre pherere pen labangso slogan itum hangbom. Lapen la-anchot ta kalilang, itum aphan Karbi Recho aphan aman pipe pintanglo. Kedamtang apor ahut ningkan 30 40 ke Karbi Recho doma avema, itum Karbi ahomas mate Karbi a society atum katene tanglo. Sita APHLC atum kapangtang pen Karbi Recho pangtang nangji, Karbi Recho long live pu aseme itum kedeng pen pini BJP atum punoi, kaprek kaprek a party atum punoi, Karbi Recho aphan kiri angthek abang itum paklang tanglo. Lasi lahenlo ilitum prekjak akemang abangke. Lapen rat atum pini J.I. Kathar inutvet ihut apor ahut labangso Sixth Schedule alam kethan dam anutvet nutvet rong kedam pen pini arni lakh 2 sose amuluk itum APHLC alongsi non arjap tanglo. Lasi nanglitum kaphere ning alam ave, katherak ning alam ave, lapen non kevangji ke ilitum APHLC a government si council kecharivekpo, lapen non assembly election, non MLA election, Amri pen ke lake 100% ilitum hai-etlo abangke nanglitum ning phiklong ra chipi non pen kami. Lalo. Lasi ilitum ke kaprek a party atum pen BJP pen kacheprekchet ke lahenlo. Lapen non neli than ingtung abangke lahenlo. BJP atum non rong kelutji ajakong avedetlo. Rong kelutji atovar avedetlo. Athema latum pulo je autonomous state ke netum. Pini puthot dak Vothatlangso LAC committee pen patirpi ponsi nelitum meeting along cheparai ateng pen a CC committee tin along ta polling station phli pho netum kahumri damji aphan CC committee aphan kerapdun asai nelitum Vothatlangso LAC pen dengponbomlo. Pini lethot abangke nelitum homosti throksi, nerkep tang-et aphilo dak Duar Amla abangke nelitum kevang thulo lake. Lasi dak Doloni a polling station kedamtang apor ahut tame APHLC pen ke-ongnei avote ke Duar Amla pen kachepahai pon un polling station. Dak le thot tame pini nanghumrilo, lasi rat atum aphan ilitum nangchetongthusi. Pini rat atum le kachetong kali, dak PS committee along kejapon atum lapen CC committee along kejapon atum aphan isi training asonlo, awareness asonlo, nelitum nangchetong pensi alanglitum aphan puthot lam chethan pon thulo. Lapen adunthu nelitum dak chethan pon thulong alam abang lahenlo. Duar Amla constituency angkang arlo polling station 11 Morigaon along pondet alam do, panchayat election dak nangkebi ajok. Morigaon a DC si dak election nang conduct detlo. Pulo tangte lake Morigaon asonsi dak cheplangdetlo. Lasi nelitum governor akehai pen isi a commission semarlo. Halaso commission aphan tame nelitum request dunpo, lo pale dunpo je la 11 polling station Karbi Anglong arlosi puthot pado chunai, lake nelitum aphan nangterek pon un-e pusi rat atum ta pulo, lapen nelitum APHLC pen tame lake terek pon longle pusi nelitum arjap dun chipo, lapen halabangso commission a committee aphan tame nelitum lake so dak pen nelitum lake pudunpo pusi nelitum arjap lalo. Lapen adunthu eson, laso BJP atum mate Tuliram Ronghang akehai atum pulo je 1,40,000 APHLC pen mate opposition do-an ke BJP along dun-etlo, non ke opposition zero lo pusi alangli pangdak. Sita opposition zero lo puke puke lake ningje nangitanglo. Athema kedamtang apor ahut tarik 20 August arni armu chejeng ta nelitum paklang-etlo. Lason thakthak si non along tin a PS neli kedam ta APHLC atum amena mena pen nelitum tangka pimove, bus pimove, gari pimove tame amena mena kevang pen non ta along tin ta PS tin ta ingtang kringsi APHLC atum dolang lapen cheterek ripinlang. Lasi rat aphan kapamanghu asai, rat aphan kethan tap asai Tuliram Ronghang ta ingtonnoi. BJP lake inglong aso atum ke ka-reject a-party lo non ke, pini Bodoland along tame itum theklonglo, hadak tame regional party atum si chepangtanglo, BJP ke aphisi third division, fourth division alongsi do, Congress lake avithupinlo. Lasi itum ta Hills area Karbi Anglong ke the only alternative mate non kevangji kachepahai unji a-party lake APHLC salo, lake rat atum si pahai. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.